Къардашлар, гьали гелеген итнигюн, май айны 18-инде Зулгьижжа ай башлана. Бу Зулгьижжа айны башдагъы 10 гюню булай айрыча сыйлы гюнлеге саналына, оьзюнде кёп яхшы амал этмеге тийишли болагъан. О гьакъда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде эсгерме де эсгерген: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله», إلى آخر الحديث الذي رواه البخاري. Пайхаммарыбыз айта алайгьиссалату вассалам: «Аллагьу Тааланы алдында дагъы сыйлы гюнлер ёкъдур, оьзюнде Аллагьу Таала этилеген яхшы амалны сюеген шу 10 гюнден артыкъ», — деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Асгьабалар о сёзлерни эшитген заманда гьазир юрегине булай пикру гелген: «Я, къазаватдан да артыкъмы экен шо гюнлер этилеген яхшы амаллар?» — деп шо соравну берген Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам. Неге тюгюл, ол девюрде къазаватдан къарагъанда артыкъ иш болмагъан. Артыкъ иш боламы, барып жанын Аллагьны ёлунда берсе? О заман Пайхаммарыбыз айтгъан алайгьиссалату вассалам: «ولا الجهاد في سبيل الله», — деген. «Къазават да артыкъ тюгюл», — деген. Сонг буса айтгъан: «Олай адам болса тюгюл эсе, оьзю шо къазаватгъа чыгъып гетип, оьзю де оьзюню малын да алып, сонг буса шонда шагьит болуп, оьлюп, дагъы къайтмай къалса, шонуки артыкъ», — деген. Амма шолай болмагъан сонг, гьатта къазаватда ортакъчылыкъ этмакъ да артыкъ тюгюл деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, къардашлар, нечик Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу гюнлерни сыйлылыгъын, уллулугъун баян этген оьзюню сёзю булан. Гьали Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам шу гьадисин биз англагъан сонг, эшитген сонг, билген сонг, шо кепде бир хантав болуп, оьтгерип къойма ярамас. О саялгъа айрыча шу гюнлеге онгарылынмагъа тарыкъ. Шо гюнлерни ичинде къаст этип, айрыча яхшы амалны кёп этмеге тарыкъ, къардашлар. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яхшы амал деп къойду. Бир атын тутмады. Ай, мундан да биз англамагъа тарыкъбыз, не амал болуп къалса да ярай. Яхшы амал болгъан сонг, биревлени гёзюнде кёп гёрюнсе де, аз гёрюнсе де, агьамиятлы гёрюнсе де, агьамиятсыз гёрюнсе де, огъар къарамайлы, дин яндан яхшы амал деп айтылагъан не амалны да, къардашлар, этмеге къаст этербиз. Булай хас кюйде айрыча бир-эки амалны айрыча эсгермеге сюемен. Аллагьу Тааланы алдында айры сыйлылыгъы бар саялы. Шу сыйлы гюнлерде де, Аллагь буюрса, шогъар бираз айрыча агьамият берербиз. Биринчилей, Аллагьу Тааланы эсгермакъ. Гьали бу зикруну эсгерегеним, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам имам Агьмад риваят этген хас гьадиси бар. Шу гюнлер зикруну этигиз деп, шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан. О саялгъа зикругъа айрыча агьамиятлыкъ этмеге тюше, къардашлар. Имам Байгьакъи риваят этген токъташгъан гьадис бар, зикругъа байлавлу, шо гьадисни де эсгерейим. Валлагьи, зикругъа байлавлу гьадислер кёп. Бири-биринден ажайып. Гьали гьайран къаласан, къайсын айтайым, къайсын айтмай къояйым деп ойлаша къаласан. Гьали насигьатда, ваъзада айтма сюйсенг де. Шулай бир гезик Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам бир адам гелип, Пайхаммарыбызгъа айтгъан: «علمني خيرا، يا رسول الله», — деген. «Гьей Аллагьны элчиси, магъа бир яхшылыкъ уьйрет», — деген. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айрыча огъар шулай уьйретген: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Муна гьана шу дёрт зикруну айтгъан. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Муна гьана шу дёрт зикруну юрют деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам жавап берген. Баягъы о адам гьали жавапны да алып, къайтагъан еринде булай санай болгъан. «سبحان الله والحمد لله» деп, шо пикру этип, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйретген зикруларны, шону санап, къарап дейгенлей, сонг буса янгыдан бурулуп къайтгъан Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам. Ону къайтагъанын гёрген заманда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам иржайып айтгъан, баягъы бу амалсыз адам ойлашып, гьали къайтды дагъы деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Бу янгыдан Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам гелип айтгъан: «Я, мен ойлашып къарадым, бу сен уьйретген зикрулар барысы да Аллагьу Таалагъа байлавлу», — деген. Ай, Аллагьу Таалагъа макътав. Гьали «Субгьаналлагь» деп зикруну этсек, ай, Аллагьу Тааланы гьар бир кем сыфатдан, Аллагьгъа лайыкъ болмайгъан гьар бир кемчиликлерден тазалайман дейген маъна. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таалагъа макътав этмек. Ла илагьа иллаллагь, бир Аллагьдан къайры ибадатгъа тийишли бирев де, бир зат да ёкъ дейген маъна. Аллагьу акбар, бар затдан Аллагь уллу дейген маъна. Барысы да Аллагьгъа байлавлу. Магъа не бар деп гелген бу. Баягъы яхшылыкъны уьйрет дегенде, оьзюгер де бир зат сюе болгъандыр дагъы. О заман Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Сен «Субгьаналлагь» деп айтсанг, Аллагьу Таала сагъа «Садакъта» деп айта», — деген. «Герти айтасан деп айта», — деп жавап бере деген. «Альгьамдулиллагь» деп айтсанг, Аллагьу Таала «Герти айтасан деп жавап берир сагъа», — деген. «Ла илагьа иллаллагь» деп айтсанг, Аллагьу Таала «Герти айтасан деп шолай жавап берир», — деген. «Аллагьу акбарны айтсанг, шо кепде Аллагьу Таала сагъа «Герти айтасан деп айтар», — деген. Сонг буса, ондан сонг: «Аллагьуммагъфирли, гьей Аллагь, мени гюнагьларымдан геч», — деп айтсанг, Аллагьу Таала сагъа айтажакъ: «Къад фаалту, этдим, жавап бердим», — деп айтар деген. Сонг сен айтсанг: «Аллагьуммаргьамни, Аллагь, сен магъа рагьму эт», — деп шолай дуа этсенг, Аллагьу Таала сагъа «Этдим» деп жавап берир деген. Сонг сен айтсанг: «Аллагьуммарзукъни, Аллагь, сен магъа ризкъы бер», — деп Аллагьу Тааладан тилесенг, Аллагьу Таала шогъар да «Жавап бердим» деп айтыр деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. О заман янгыдан о шу бармакълары булан санай туруп, гьали о дёрт зикру да, сонг буса бу уьч дуаны да къайтара бурулуп гетген. Ай, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бугъар уьйретген, шу зикруларын да этип, сонг буса оьзюнге де сюесен чи. Шо сюегенингни шо вакътиде Аллагьдан тилесенг: «Гьей Аллагь, гюнагьларымдан геч, рагьму эт, ризкъы бер», — десенг, Аллагьу Таала шо сен этген дуаларгъа барына да жавап бере деп шолай уьйретген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. О саялгъа, къардашлар, зикруну кёп этербиз. Айрыча шу «Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар». Башгъа гьадислерде де хас кюйде эсгерилинген зикрулардыр шулар. Шуланы айрыча кёп этмеге тарыкъ. Сонг дагъы да бу гьадисден алагъан пайдабыз: зикру этип, арты булан дуа этсенг, шо этген зикрунг сен этеген дуагъа жавап бермеге бир уллу себеплерден болур. О саялгъа айрыча агьамият бермеге тийишли ибадат, айрокъда шу сыйлы гюнлер, иншааллагь, Аллагьны эсгермек болур. Экинчи ибадат, къардашлар, бу адамлагъа байлавлу. Жабрул хаватир дей. Адамланы гёнгюн алмакъ. Болагъан кёмегинги этип, арив сёзюнгню айтып. Муна гьана, бу да инг де Аллагьу Таала кёп сюеген зикрулардандыр. Бизин анабыз Хадижа радияллагьу ангьа, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам биринчилей Жабрайыл малайикге ёлугъуп, къоркъуп къайтгъан заманда, огъар маслагьат этип, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гёнгюн ала туруп айтгъан сёзлери бар. Аллагьу Таала сени бир заманда да эксик этмежек. «Иннака латасилур рахим». Гертиден де, сен къардашлыкъны юрютеген адамсан деген. Бизин анабыз Хадижа шагьатлыкъ эте Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам. «Ва тасдукъул хадис». Гертини тюгюл эсе сен сёйлемейсен деген. «Ва тахмилул калла». Ажиз болгъан адамны сен гётересен, ай, шогъар кёмек этесен, къоймайсан деген. «Ва тукъриз зайфа». Сагъа уьюнге къонакъ гелген заманда къонакъны сыйлайсан деген. «Ва туину ала наваибил хакъкъи». Адамлагъа тюрлю-тюрлю болгъан, гелген къыйынлыкълагъа, ай, хапарсыздан болуп къала дагъы, шолай ягъада къалмай, шолагъа да сен кёмек этеген адамсан деп, муна гьана шу сыфатларын эсгерген Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам. Пикру этип къарасакъ, къардашлар, кёбюсю адамлагъа байлавлу. Адамланы гёнгюн алып, шолагъа кёмек этип, арив сёз айтып дегенлей. Гьатта сен мал булан кёмек этип болмасанг да, арив сёзюнг, шо да шо ибадатгъа гире. Гьали шону юрютме бажарагъан адамлар, олайлар кёп аз бола. Гьатта бир яндан дини болуп, ибадатчы адам болса да, бириси яндан бир маънасыз, яман, авур адам болуп къала. Олай болмайлы сен, хасиятынг йымышакъ, табиатынг яхшы болуп, бу якъдан, ай, толу кюйде борчларынгны юрютюп, башгъа сюннет ибадатларынг бираз аз болуп къалмакъ, бу экинчилей артыкъ болар эди. О саялгъа, къардашлар, шу адамгъа байлавлу, адамгъа сёйлейген заманда дейгенлей, болгъан чагъы хатирин къалдыртмайлы, болагъан кёмегин этип, муну, гьана, шуну бир хасият деп англамайыкъ биз. Ай, гьар кимни тюрлю хасияты бола, сюйген адам хасиятына гёре иш тута деп олай англасакъ, ону юрютмеге къыйын болажакъ. Ибадат деп англамагъа тарыкъ. Гьали жумагъа нечик биз гелгенбиз, ибадат этебиз деп. Шо кепде оьзюнг къыйын буса да, оьзюнгню гючден буса да, шо йымышатып сен шо адамланы болгъан чагъы гёнгюн алмагъа къарасанг, Аллагьу Тааланы ягъында сагъа язылагъан савапны, болагъан даражаны, валлагьи, дазуву ёкъдур. Мугьаммад Хайр деп сирияли алим гиши бар, Дамаскда турагъан. Ону бир хабары бар шу масъалагъа байлавлу. Шону эсгерейим, иншааллагь, шуну булан битдирме де битдирербиз. Муну бир таныйгъан адамы бар, Гьайтам деген. О савдюгерчи болгъан. Шу тигив булан долана болгъан, шо тигивге байлавлу, опуракъгъа байлавлу бир заводу болгъан муну. Бугъар бир къатынгиши гелген, Умму Жамил деп атын да айта о. Эри оьлюп, гьасили, яшлар булан къалгъан. Эри де муну оьлгюнче шо тигеген машин булан доланагъан адам болгъан. Шондан къалгъан шо тигеген машини болгъан. Гьасили, бу къатынгиши бу Гьайтамгъа гелген: «Я, шулай тигеген машиним бар, шуну сен, энни сен доланагъан адамсан, заводунг бар, шону алсанг, шогъар бир гьакъ, айдан айгъа бир гьакъ берер эдинг». Шолай бир арендагъа бермеге сюйген. «Гелтир, къарайым», — деп, бу гелтиртген Гьайтам. О машинни гёрген заманда, гьасили, булай хыйлы эски машин болгъан о. Олайланы о къолламай болгъан о заман. Нечик де энни къатынгиши шулай бир къыйынлыкъгъа тюшюп гелгенине гёре, оьтгерип шону шо, «Къой, ярай, аламан», — деп алгъан машинин. Алып, шонда салып, къойма да къойгъан, гьасили, шо айдан айгъа оьзлер бир сёйлешген гьакъы болгъан, шону бере болгъан. Онда баягъы гьали ону ишин юрютеген, башын тутгъан бир къатынгиши болгъан. Энни заманда бир ерден бир ерге гёчме тарыкъ бола дей бизге. Гьар заман магъа айта дей: «Я, шонда ташланып тура шо тигеген машин. Бизге ону багьанасы да тие. Я, шону тайдырып къой, олай эт. Ялкъгъанмыз шундан», — деп даим канты болады дей. Мен олай айта турса да: «Я, къоюгъуз, къоюгъуз, ташламагъыз», — деп даим сакълап тура эдим дей. Шо къатынгишиге де шо айдан ай, гьасили, бу акъчасын берип тура болгъан. Сонг Сирияда дав башлангъан. Аллагьгъа гьар макътав, гьали онда, Аллагьгъа шюкюр болсун, зулмучу да тайып, дав да битди. Нечик де хыйлы йылланы узагъында кёп адам языкъ болуп турду, миллионлар булан. Аллагь этсин, я Аллагь, шолай зулмучулагъа давлар болдуртагъан. Гьасили, дав башлангъан заманда бу къатынгиши булангъы аралыкъ уьзюлдю дей. Бугъар я звонить этип, огъар алдыртып болмадым дей, я ахтардым дей. Гьасили, булай аралыкъ тайып къалды дей. Сонг буса оьзю шо заводу бар ерде, гьасили, гючлю кюйде бир заман дав башланып, гьатта мен оьзюм, о Гьайтам, о есиси, барып онда етишип болагъан ерде иш ёкъ эди дей. Бек дав юрюле дей онда. Шолай къалынып тура эди дей. Бу онда биз гьали эсгерип гетген къатынгиши болгъан, о ишин юрютеген. О да эри булан онда Германиягъа гёчюп гетди дей, дав себеп болуп. Онда тура эди дей о. Сонг бир вакъти ондан магъа звонить этди дей. Шо къатынгиши сёйлей бугъар, шо оьзюню ишлерин юрютюп тургъан. Олар шулай бир тамаша тюш гёрген эдим, сагъа шону айтайым деп, сёйлеймен деп сёйлеген бу. Олар тюшюмде бир адам гелип шулай магъа айтды дей. Шо дав юрюлеген ерде кёбюсю шонда савдюгерге онгарылынгъан ерлеге, заводлагъа зарал болгъан. Амма шо сизин заводгъа бир зат да болмады, бир зарал да болмады. Шо болмай къалгъаныны да себеби шо Гьайтам, шо заводну есиси, шо къатынгишини шондагъы тигеген машинин сакълап тургъан саялы деп, магъа тюшюмде бир адам айтып гетди дей. Сонг бу къатынгиши огъар сёйлеген, гьасили, о Гьайтам хабарлай, бираз дав токътагъан, бираз енгил болгъан вакътиде, шонда нечик де гирип болгъан сонг, гирип барып къарадыкъ дей, гертиден де бек тамаша иш эди дей. О ерлерде бек гючлю давлар юрюлген эди дей. Кёбюсю булай этилинген уьйлер болуп дегенлей, башгъа шо савдюгерге онгарылынгъан тюкенлер болуп, барысы да бузулгъан эди дей. Шу бизин заводгъа бир зат да болмагъан эди дей, уьст янындан да, ичинде де бар да бар, малы да бир де тийилинмей, шолай сакъланып тапдым деп. Муна гьана шу, гьали бир 20 йыл боладыр шу хабаргъа бола буса, герти муна гьана болгъан ишдир шу. Шо тюшюнде айтылынгъан кюйде шу, гьали баягъы о къатынгиши гелген заманда бир шону оьтгерип, гёнгюн алайым деп, шо тийишсиз буса да шогъар акъча берип дегенлей, шолай этген саялы Аллагьу Таала дюньяда да къайтарышын этген. Ахыратда болагъан савабыны биз эсгерип гетген кюйде де, къардашлар, дазуву ёкъдур. О саялгъа шу гьали сыйлы гюнлер, муна гьана шу экинчи ибадатдыр, шугъар айрыча агьамият бермеге тийишли болагъан. Сонг да, къардашлар, гьали бизин вакътиде, бизин девюрде лап да уллу къыйынлыкъгъа тюшген бизин бусурман къардашларыбыз Палестинада, Гъаззада. Шолагъа этмеге бола буса яхшылыкъны, шоланы гёнгюн алмагъа бола буса, муна гьана, мундан да дагъы артыкъ иш ёкъдур. О саялгъа дуагъыз булан, мал етишдирип бола буса, кёмек этип бола буса, къардашлар, ахтарып, билип этигиз. Гелип магъа бирев айтып, я шулай бола деп, сагъа гелип бирев айтмагъа тарыкъ тюгюл, сен ахтарма тарыкъсан, сен тап. Сагъа тарыкъ о. Олардан эсе сагъа бек тарыкъ. Сагъа табулажакъ о. О саялгъа не болагъан кёмекни, къардашлар, этмеге къарагъыз. Гьали къурманлыкълар союп етишдирип бола деп шолай эсгериле. Олар шолай затгъа да къошулуп дегенлей. Гьасили, не пайдагъызны тийдиртип бола бусагъыз, шолагъа этсегиз, валлагьил азим, Аллагьу Тааланы алдында тангала бир зат да тас болмай, барысын да Аллагьу Тааланы алдында гёрежексиз. Берилинген 100 манат, гьали нечакъы булай адамны гёзюне аз гёрюне буса да, Аллагьу Тааланы алдында шо да зая болмажакъ. Бир затын да Аллагьу Таала унутмай. Адам этип унутуп къала. Амма Аллагьу Тааланы алдында бир зат да гьакъсыз къалмажакъ, огъар бир де шек ёкъ. Аллагьу Таала насип этсин, тавфикъ берсин, Аллагьу Таала рази болагъан кюйде Аллагьны да эсгермеге, шолай Аллагьу Тааланы къулларына да арив къылыкъ тутуп, шоланы гёнгюн алып, Аллагьны разилигин алмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.